Tere, olen Konstantin. Oikea olisit öeldä nyt, kun mä siinä tagasi olen. Tuuge tagasi, vanat meemit! Rajureide finaale tuleb 2 nädala pärast, ehk siis 30. maile. See tuleb väga special. Senikaua saate minna www.andreisevakin.com. Soetada eelmiste hooaegade merchi, sest 2 nädala pärast ka tuleb uus kollektsioon. Kasutage koodi Miami20, saate 20% alla. Ja tänane video ilmselt tuleb nagunii copyrighted, nii et mida sa siin veel istud? Aga täna, Eesti TikToki aeg. Meil kõige esimene video oli ka TikTokerist, kus me siis avastasime esimese kuninga. Ja selle aasta jooksul on meil siis kokku olnud 2 TikToki kuningat. Ken Official ja Justin Leo. Mind võib põhimõtteliselt juba TikToki scoutiks lugeda, sest ma leidsin teile uued kuningad. Aga enne kui me nendeni jõuame, siis vaatame, mida on siis Ken Official ja Justin Leo pärast meie videoid postitanud. I don't know what you heard about me. No, me saime ka väikse referentsi siis. Ja kui keegi mäletas, Kenno võttis meie video väga hästi vastu ja ta töötab Ülemiste Euroniksis, kus ma olen ka temaga isegi lausa käppa visan, nii et kui sa Ülemiste Euroniksis satud, siis mine tervita teda minu pool. Vaatame veel, mis ta teinud on. Ken Official teeb Ken Official asju. Aga mida on siis teinud Justin Leo, kellega siis mäletavasti meil tuli väike skandaalike ja pärast mida sündis muidugi legendaarne lugu. No kuulakene, ma arvan, oleksin sellele mendile siis veel ühe mendi otsa kutsuda. Aga no see on küll halb mend selles suhtes, et su töö on siin nagu see noise complete nagu maha rahustada ja sul on vaja vaikseks teha see ruumik ja sa tuled oma mingi JBL-iga kohal ja plastid mussi lihtsalt. Do you like this? Do you like this? Well, no more. Aga no, nagu ka Ken Official, siis Justin Leo teeb Justin Leo asju edasi. Aga kes need uued kuningad on siis, kellest ma rääkisin ja sa mõtled, et wow, kuningad, need on lausa mitmuses või? Jep, ja kasutaja, millest ma räägin, on tehtud 3 kutipolti. Ja jällegist, nad on meestripparid. Ehk siis sa võid juba ette kujutada, et tänane video tuleb. Aga nagu te teate, ma armastan teid kõiki ja kui mul on raskusi mingi asja vaatamisega, ma alati võtan teid endaga kaasa. Nii et alustame siit. GNLS või? Ja tere, jah. Mingid vennad Rahva Muuseumi ja Lauluväljaku ees kepivad maad. Palun tehke midagi. Kõtege ette need vennad, kes seal Rahva Muuseumist välja tulid. Ja siis lihtsalt nägid sellist vaatepilti. Noh, peab veel ühe tiiru Rahva Muuseumist tegema siis. No kui sellised asjad peavad lihtsalt keelatud olema, see ei ole okei. Eriti veel sellistes kohtas, mis on eestlastaks väga fucking olulised. Järga kord, kui laulupeol oled, siis sa tead, et see vend on juba seda maa osa seal täppinud. Muuu
Mõtle sa, et naine saad siukse show endale lihtsalt. Ma ei tea, kui ma naine oleks, ma mõtlis küll, et kurat, oleks pidanud lihtsalt klubi minema, ma oleks seal täpselt sama asjad tasuta näinud. Ma tegin lihtsalt parkuuri praegu. Nagu sa siukse show saad, siis eeldad küll, et võiks nagu mingi grindida või paned kuskile käsi vaata. See võid lihtsalt nope. Ma teen täna parkuuri lihtsalt. Parkuur! Tere, ma olen noor unistuste andja Eestist, ma olen 24. Täna ma õpetan teile uue liigutuse, mida saate siis showdel kasutada. Ma panin selle liigutusele nime ka ja selleks on. Sa arvasid, et ma tulen grindima. Ha, saik! Ma teen hoopis parkuuri. Esimene asi, võtta särk maha. Teine asi. Jooksed. Nagu... Me teeme selle ühe korra veel. Tõuse palun püsti. Teeme kui koos. Lihtne. Kus see hiista võits? See võtma, ma vaatan särgi jälle. Nii. Jätkame. Double tap for the hand placement in the end. Kas ma peaks double tappima videot, kus naine ilmselgelt on väga ebamugavas olukorras sellepärast, kus ta käed pidid just minema? Ja siis oli see caption, look at her face in the end. Bro, see on Justin Leo korda 3 ja veel steroididel ka, no. Kes talle ütleb? Mul on püha vett vaja, et ma kohe toon. Sõbrad, mul on tunne, et Ryan Angeles on tagasi. Vaadake seda, see on reaalselt copy-paste. Ma ei taha teada ka, kus järgmine klipp oleks olnud. Mul hakkas mootorratast lihtsalt kahjuna. Nagu... Mõtle sa seal tänaval. Sa lihtsalt näed sellist vaatepilt. Sul on nagu kaks täiskasvunud inimest. Dry humpivad. Mitte naist, mitte üksteist, vaid mootorratast. Mootorratast. Kuidas sa nagu üldse tuled selliseid TikToki peale? Kule, jää bro, tavai. Pargime motikad keset tänavad. Hüppame neil peale. Hakkame dry humpima. Ja paneme selle TikToki üles ka veel. Esiteks, vabandus selle äratuse pärast.
Ja mis ajast me tööl käime ilma püksteta? Ja vist jätsin neid ikka koju, no. Vabandust, aga mida türa see veel on? Sama Ralf. Sama. Justin Leo been real quiet since this came out. Justin, ma räägin, uued kuningad on linnas, no sa, sind on troonilt tõugatud. Ja kuldsete sõnadega nagu ikka, that's enough TikTok for today. Tibadi meega lõpetame, no. Ma ei tea. Ma siiralt vabandan, et te pidite seda kõike nägema. Minge otsige samamoodi endale püha vett. Tehke mulle video, kuidas te taastute pärast seda. Ja saadke mulle Instagrami. Okei. See oli täiesti raskem. See oli väga raskem, aga igas midagi. Kui sulle see video meeldis, pane like, pane subscribe ja pane bell notification, et see järgmist videot maha ei magaks. Aga seni olge tublid. Tšau, kakaa.